ndiye ndazama ke into yobana mandithethe nosister wam, and then yangu udadewethu wona okwazi uba abalisele umama notata. Bathi hayi siyayamkela le nto usixelela yona but siyarhala into yoba sive ngaye umnikazi. And then ke ndakwazi ukusondela kubo ndathetha nabo bandinike isapoti kangangoko. Ndaphuma ndazo-athenda imithingi eyayilapha eholweni. Ndathi kuba sendinesasibindi soba sendizamkele and ifemeli yam sendamkele sendiyifumene isapoti no-girlfriend wam serayithi, ndicela isloti nje siyi-1 phaa emithingeni. Ndathi ke mna guys ndicela into yoba ndinixele into yoba ndiphila positive HIV. Bothuka abanye but ndaphinde ndabaxelela uba ewe ndiphila ne-HIV, ayindilawuli because ndiyafana nani. So nani ngenye ixesha omnye wenu anganayo. Ukuba ngaba into iyenzeka komnye umntu kufuneka uhlale uyilindile nawe ubungumntu uba nakuwe ingenzeka. Awukhathazeki noba sesiphi isikolo ukuba ndikwazi into yobana ndidisclose kungenxa nto yoba ndifumene isapoti and then ndafumana i-support group, ndakwazi nokuba ndifumane isibindi sokuthetha nabanye abantu nokucebisa abanye abantu.